Acholi lutuwa, an cwinya tye ka cwer, cwinya tye ka cwer malit adada tye ka poto i pal cwinya dok rem adada ci oweko awac cwer cwinya i ada aneno ci onongo atamo ni goba. Lok ca ogoya calo cok, poto i pal cwinya malit adada ento gin ma atwero timone pe. Gin ma amoko dong cal ma tye ka nyutone nyuto en wogiwa latinwa angeyo dong ni ada en. Pien awinyo ni tye i oyat, cwinya ocwer pien lubi kalang tye ka tumo in ka iloko wangi kany inongo bar ento dong iwito iti kany iwinyo koko pud wayiko mukene dok en lyanyi ngo. Kato komwa. Ka iwinyo acholi tyen kok, gikoko kakare. Oto madwong okato, dwong kato. Acholi weng loko ki pig wanggi pien lit. Uno komwa oromo. To tyeko neko dano ento pe timme calo kit pa acholi-ni pud en laditwa ladit me mony lyanyi ngom. Ka kicako wanyiye ki woko ni the lion of Mogadishu. Lyanyi ngom to tin doki. Iwinyo ripot en acel me to tek inongo rwom mo madit ma kineno ryeko tye i wiyi Leon pe ibibedo bene kwo pe ibibedo i ada ko gwokke ki kany wa a lawang acel ba weko cwinya ni ocwer wacito i gang cente Cwinya ocwer kwer ma wabedo kwede i bar. Wakwero kwer maber ni giyerowa madwong, lutinowa madwong gitye i rwom mabeco. Ma lakwa tar. Watyeko kwer eno weng maber. Ento dong gicito madwong gitye ka dwogo acel acel. I kine ma cocok bene. Weng dong gitugo madugo ma nongo gubuto i kor piny. Ka jwiya waco, Acholi wuti kwene? Ini pud pe weko wan oniang? Omyero Acholi extinct culture olok ningo ka waniango? Wutamo ni wubikuro anga ka olokiwa? Wabikuro ki kwene ka wek waniang? Lawer moni owero ba ma lwongo nyinge pe tekka, otimo wero, otimo pwonyo, dano loko ni yet. In pud pe weko waniang? Wangwa pe yabo pi cente moni, pi cente moni. Wan wape ki cente i lobowa ada codi? Kong wawek lurok obed bedogi, wan pe wukwo? Wami kare ki lurok obed bedogi, wan okwo kwowa acoli. Ka wabedo ki cwiny me ngala, me cac, ngat ma pe woro tim kong dong owor boc mego tim. Wutamo ni Lubanga en bibino loko kedwu wang ki wang? Wutim loko ci kikwero. Ento tye ka lok calo laprofeta. Wer meno ma otim peya owero? Pwony mene ma wod gangwa-ni peya opwonyo? Wamito ni waniang nining? Eni pe romo waniang? Lyany pa dee wacito wareto ca. Ki kany pe gito ba ento gicito ginongo ki i rok. Acholi. Akur kwer ca. Acholi. Gin acel Acholi. otimme. Oketo alyany. Ocware kany lyany. Wan watamo ngo? Walok ludoki ka waniang. Kadi waluny bongo wadong i vec ka waniang eni lit. Kitweyo dogwa bene ba myero pe wawaci, pe bene wakok. Ka watamo ni wakok ni pap en kit naka yam kicung ki odoo i nget litino-ni, i kin nino kicung ki gin ma nyige mwoc acoli lokke lit. Lokke lit. In ka icung i gin ma mwoc i ngeti loko. Legana tye luditowa me tekwaro wunen gin ma wuromo timone pi Acholi lok ma awaco me agikki wunen gin ma wuromo timone pi Acholi okato kakare. Ka wutamo ni wiwu owille wun wutim maber wakoku wamoko dong koko loko pe. Ka wutamo ni wutim maber mucito ni migi kur, wakuru ba, kiwaco ni obogiki, kiwaco ni obogiki. Wutamo ni dano bino ka koko acholi, tekwu ni, tekwa ni tye ka cito kwene. Wan ki kany watye ka koko. Jo mukene bene giponge ni gitye ka koko ento gitye ka kwer cwinygi yom. Kite wakwero donyogi malo-ni en kite gitye ka kwero ki latin dugo ki tyene ma nongo oloko tyene loka Acholi. Kampala pe kabedo tek icito iye ma iwoto awota idwogo ma nongo itye ka moto gin ki tyeni konye peke. Dwoko wabedo kany waworo ludok. Pe amito. To ango obino dabol? Nen wel jami meno to mukene wa tum. Wa tum ba acholi. An awaco gira mega en wa idok ka tic ki te papai me lwoko bongo. Wonwa cito.